masih utiapang bro. Gabi raja dah. Ope si utiapang kedua banokku. Jadi mau lihat tema dia mata debata nomor 2 di son brodo hame hula-hula ni hula-hula muna. Imana naik pasahaton ulos na hafal si torok rapu ulos na gajang. Pita-pita nami mo mata nomor 2 debata. Asa toktong dilihat dia homo gajang ni umur dot ahibason. Lasma badamu mamake uloson. Angko namang ulosi tot di muna. Tot di porbadia ma nasihat Tuhatta Tuhan Yesus. Alani dohonom masoon natani na dua saja di solu satu botean. Pasahat tami ulo so tuhamuna sama mutumang kabiya sama to parhora. Pambagi itu raja nami. Mose.